Talofa lava o tatou tala fou o lenei taeao. Tala tomua, E valu moliaga o le faiaiga faamalosi ua faamaonia e nei solitulafono le sa avea muamua ma faiaoga o le Manu Samoa 15, Mase Mahoni Schwalger, ina ua faamaonia ai le Faamasinoga i le Maualuga i le aso ananafi. E 11 moliaga na molia ai Schwalger, peitai na o le valu moliaga ua faamaonia nei. O le Faamasino ia Vui Clarence Nelson, na faatautaia le Faamasinoga ma tolaulau ai lana faaiuga i le aso ananafi. Ua tolopo nei i le aso 5 o le masina fou o Iuni e tuuina mai ai se faasalaga mo Schwalger. Nisi o tala, ua fautuaina e Tuilaepa le Alii Palemia ia Laaulialemalietoa ma le Failautusi a le HRPP ia Lealailepule ina ia faataunuu ona faia lea faatautoga oti e pei ona totogi ai le lui a Lealailepule i le vaiaso na tea nei. Saunoa Tuilaepa, Ua uma le faamasinoga e mamā Lealailepule, e mamā foi Laauli. Peitai o le faamasinoga lenei na faatauto ai Lealailepule ma nai ona alo i le Tusi Paia i luma o le faamasinoga ma fai ai latou molimau. Ae leai se faatautoga na faia i le Tusi Paia mo Laauli ma i latou uma na molia ona na mumusu e fai ni latou molimau. O le fautuaga a Tuilaepa, afai ae mamā uma i laua nei, ua tatau ona faia lea faatautoga oti e le Tusi Paia, ona tuu loa lea i le Atua. E oo mai i le taimi na tuufaatasia ai a tatou talafou, e le i tali ane lava le Alii Palemia i le lui lenei a le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. E oo mai i le taimi lenei e le i tuuina mai se faasilasilaga aloaia a le Malo e faatatau le ni tofiga fou o Konesula o le Malo o Samoa i atunuu e mamao. Peitai ua salalau ai nei tala i luga o upega tafailagi e faatatau lea i se tofiga o se Konesula fou i Ausetalia e faapea ua tofia ai le Afioga ia Toleafoa Vui Masinamua. I se faasalalauga a le vaega o le Miramata Pacific, Na taua ai se faamanuia mai sui o le asosi o Tama Tuai a Avele na ave iā Vui i lenei tofiga fou. O Vui o se tasi lenei o sui lagolago malosi i le Vaega Faaupufai o le FAST, o le tele foi o lona soifua e alaala i Ausetalia ma malaga mai Samoa nei. E i ai le talitonuga o tatou talafou, o le Afioga ia Tuuau Pepe Cam Wendt o lo o avea ai pea ma Konesula o le Malo o Samoa i Sini Ausetalia. Na filifilia i le tausaga e 2024 mo le umi e tolu o tausaga. O le Ofisa o le Konesula o Samoa i Canberra i Ausetalia, sa galue ai Hinari Petana, lea ua toe taliu mai i Samoa, ma o lo o avanoa le tofiga Konesula i le taimi lenei. A i ai le talitonuga o tatou talafou, o le tofiga lenei ua filifilia ai se tasi sa avea ma Fofoga Fetalai o le Maota Fono o le Palemene o Samoa, peitai e le i aloaia lona faalauiloa mai e le Malo. Ua faaalia le finagalo o se tasi o faiaoga koleni o le fautasi a le Littorina i Toamua, Vea Tauia Uele, sa tatau lava iā Amerika Samoa ona sau se latou fautasi se tasi e tali le valaaulia faapitoa a le Taitai o le Malo o Samoa. Ae o le leai o se fautasi Amerika Samoa e malaga mai, o se vaai maualalo lea i le Palemia o Samoa i se isi itu. Afai foi e alu alu tuuga fautasi Amerika Samoa ae valaaulia mai ni fautasi i Samoa nei, e tatau lava i fautasi a Samoa ona fesiligia muamua se finagalo o le Palemia o Samoa. O le finagalo o Veatauia i le faatalanoaga na fai e le tatou leitio, a o tapena atu fautasi mo le tuuga fautasi e faamanatu ai le 64 tausaga o le Tutoatasi o Samoa i le masina fou. Tala mulimuli, Ua faaalia manino le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa ia Fepuleai Roger Toleafoa i le vaiaso na tea nei. O le taugata o le soifuaga o lo o tatou i ai nei e le o se mea fou. Na tatou laiti mai lava o tatou faalogo lava i lea upu o le taugata o le soifuaga. O le mafuaaga ona o le tele o oloa o lo o tatou faaaogaina i aso taitasi, o oloa mai fafo. A aumai ia oloa e taugata, ona faaopoopo lea i ai ma tiute ma tau faaopoopo faioloa, ona faatoa iloa lea o le tau sao e faatau ai i le atunuu. So o se atunuu lava o le lalolagi, e i ai lava ana faiga faavae e fesoasoani e tapena lava i le atunuu, e faamama avega ai le taugata o le soifuaga e pei foi o Samoa nei. Ua tapena nei le Malo mo nisi o fesoasoani e tali i le tulaga o le siitia pea o tau o oloa mai le taimi i lea taimi e aofia ai galuega faavaitaimi e fesoasoani i nei aiga lima vaivai. o alo ma fanau o lo o galue faaseila i luga o vaa i atunuu i fafo, o lo o maua ai seleni. O fua o faaeleeleaga i maumaga e tu ai le atunuu. O le fesoasoani a le NPF mo tagata faisaofaga, ae le gata foi lea, o le poloketi o le miliona o lo o faagasolo nei e fesoasoani tele mo atinae a nuu ma itumalo ma isi lava fuafuaga a le Malo. O tatou tala fou na o lenei taeao, manuia le aso.